Oyet, ma kilwongo ni Acak Stella Oyet. Kityeko ryemo adot ma Balalo guketo i kom lutino Acholi. Lutino Acholi ma pol iye lawor-ni ki nino aryo kityeko gonyogi dano ma romo aparacel ma a ki i Palaro ma Betty Ocwe bene tye iye. Betty Ocwe aye obedo dano me acakki ma kimako pi lok me jemo i kom Balalo pien gucito ci onguno waya pa Balalo. Balalo kono ma ocwalo adot-ti pe obedo ka wot i kot kun ripot ma bino ki iye waco ni en obino mato yat otene woko kun Acholi mapol waco ni nen calo Lubanga pa Acholi onongo dong ocako ticco. Kong wawinyo lok pa dano ma gubedo tye kunnu. Ber lutuwa Acholi, an amito pwonyo matek tutwal tin-ni iya yom pi ngo mutimme i gang kot. Iya yom adada ma amito apur lumuku, amito ka akwong ki pwoyo Acholi weng pien peko mupoto i kom lutinowa i lok kom balalo madwong pe tye Acholi mo ma okati ka ngalo lutino ma megwa. Acholi weng cwinygi tye, Acholi weng gubedo ki cwiny acel, amito apur matek adada. Ki me aryo amito pwoyo lutela ma megwa ma guwinyo pur ma wan wadongo. Lutela macalo Gilbert Olanya ki luwote mukene ma i kare ma guwinyo abedo ka dongo bur dok gutuco mwomme ki bur gucako kwoto jami. Amito apur matek adada. Eni aye cwiny pa kaka. ma an alego ni wun wumedde kwede gang eni ka pe wagwoko ngate mo pe ma gwoko ki wan eni gang pa Acholi weng ma an alego ni lok me party lok me politic pe kikato i lok eni ibed ki cwiny acel ka pe in ki anga gang eni gang ma megwa nga wa i ngom kwar kicato ngom me i city eni aye kicato ento ngom kwar kuca ni pe kicato dok ka in ngati mo ma icito giri ka reyo cente i wang lacan mo ni wek inong tuk ki wiye wek imar ngom pa lacan mo an amito wacci ni wubalo cente ki lubwa balalo must go balalo wang muweko lok acholi an obedo caa ni wabibedo piny macalo kaka acholi dog ot ki dog ot wamito ni balalo gua ki i lok acholi. Pien cene eni kadi jo mukene, awinyo lutela mukene gubedo ka waco ni myero Acholi guraa cene gudwok cene pa Balalo. Eni tye Acholi weng aye gubedo piny pi lok ka cato ngom eni co Acholi pe romo bedo piny ka dwoko cene pa Balalo. Dok bene ka icito i dog ot acel acel ibinongo ni Balalo onongo gudonyo i cing jo moni acel aryo ma nyuto ni lok eni pe lok matek. Dok alego Acholi bed ki gen ngomwa bidugu kadi ki tal kadi ki jok. Ngom mo bidugu eni ngom eni wan pe wakwalo akwala, ngom eni Lubanga aye ominiwa. An alego ni wubed ki tekcwiny. Jo mukene cwinygi tur giwaco cwiny lweny eni biloyowa, lweny eni pe biloyowa. An pol kare ka an atye lagwar wi jo maryek, an akuro wang ma kikuro pirini ki dok aweko dwoko tung. Ento ka pud pe kikuro pirini, pud awinyo gitye ka waco two tye ma nyuto ni pud gitye ka miyo added minus. Added minus eni en aye kare kene ka wacwinyo cwinywa. Wabigoyo gol eni ci waporo injari mogo ma kitye ka kelone-ni. Atye ka lukke leb pa lutuk odilo. Lok ma watye ka winyone eni bedo calo lutuk odilo ma ngo gitye ka neno calo giloyo tuko ento gitye ka kelone aa injari oo gikuro piring gicako time ngo ngo ee wek dong wun pe wubed ma dong wutam ni dong pe dong oromo cito anyim ki tuko. Amito awacci ni tuko eni dong kit ma an aneno kwede waloyo ka ngat ma mito niang ni waloyo tuko eni obin bota ci wek atitte kit ma dong an aneno ki tuko eni. Pien kadi ikwany kadi ikwany master spade ma megwa, kadi ikwany take two ma megwa, kadi ikwany jok ma megwa, ange langol ma megwa dong tye. Langol ma megwa tye, langol ma megwa tye ka wot ki piny, wan watimo lapiny lapiny. An obedo caa-ni wamito latin acel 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 dok gang ka neno ni ngom kwaro kigwoko. Wamito latin acel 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 obed ki poto gwanane. En nongo balolo giwaco ni giwilo eni dong poto gwana pa jo ma gin gitamo ni gito pe pien acwiny mukene komgi waco ngat mo tye lok ada acwiny mukene komgi waco wek lok gilaa pe gio i kom ngom wa-ni. Ma an pe aromo cwako acwili weng. Watye ki street kid ka eni pingo instead of miyo ngom ki balalo ikwany street kid icwalgi kunu wek gicit ka tic ngom lutino acwili Rule to an apwoyo matek medde ki lwonga ki nying ni Tandan Felix Alfuro the second. Ania okelo Brian pi yomcwiny matin kes ma nongo kidoro kom lutinowa ma labolo ocwe i kacel ki Patrick okelo ngute kacel wa ki tim amege tyen eni dong ojila oketo kin pingo i acwa kes meno dong kibayo dong apwoyo matek acholi ma gutute kun bene apwoyo Won kom pa Luo Community ma en ocwalo dwone matek ma tin oweko tim pa Acholi weng tin gin weng gupongo poto. Apwoyo matek lutuwa kun enoni pud keken pud pe balalo wang ma oteno ngom pa Acholi apwoyowu matek. Ma kilwongo ni Acan Stella Oyet, gang wa tye laroo, an amiyo onen can Henry ma en aye obedo controller ni ci tin ma dong kot otum ma awinyo ni dong kikwanyo kibayo file wa cwinya obedo yom tutwal pien i kare mukato angec pe obedo ber tutwal ki tung bota macalo an amego pien latinni ka ce inen kikwanyo kicwale i buc moni ma kilwongo ni barak buc amony kun ma naka yam pud pe odongo mony ma kun bene lubbe ki wel mwakane pud tye mwaka aparaboro pe obedo yot tutwal i cwinya ci cwinya obedo ka cwer ento ma ao kuca mony obedo ka mina bwura mogo madongo dongo i lok kom latin enoni ento awaco Lubanga cung kweda gin mo ma latin eni obalo pe. Ci tin ma an awinyo wabedo ka wire i kot an abedo ka penyo ni complainer ma dong okelo joni-ni tye kwena pien an anongo latin dong tye wa laciri ma en aye tye i acwar ci apenyo awaci complainer tye kwene ci bene aneno complainer mo pe watuko bedo i kot kenwa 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 ngat mo pe bino paka oo wa tin-ni ci dong oweko apenyo wiya awaci ngat moni ma dong odot adot ni kicito kingolo celle. nyo gitimo gin ma kiti eni ki kwana ci aneno bene ngat gin enoni bene peke ma caden ma nyuto bene peke oweko iya kwe awaco latin akato pe labal ada pien ka nongo labal na myero anen komplena bene nongo ocung ibok ki latin enoni ento komplena mo aneno obedo pe ci oweko cwinya obedo yom bene bedo calo adugo ma iya kwe kadi bed ni can tye nongo myero aol oto nino ma tye ni eni kong amwod gweno. Ki kit wot ma awoto nyo can ma adeno pi latinni, kadi bed ni en bene tye ki arem pien i kare mukato angec-ci ma obedo i prison kigoye abedo tye ka koko ni maa inongo koma lit inongo koma lit ci kigoyo odoo omako mak ki kome-ni bene abedo ka bokone ki pii malyet bar atucu ineno bar atucu bene onongo lubira oweko kombeddi cani olo pe winyo ci eni-ni Apwoyo Lubanga, wan acwali wamedde ki ribbe kit ma nongo waribbe con, pien jo moni ma an kara pe angeyogi ento awinyo ni jo moni obedo ka temo kedwa kwot i lobo ma woko wek otin oo botwa ni wadwoko pwoc botgi. Cwiny moni eno ma gitye kwede ni Lubanga omed igi gum wek obed ta ribbe kedwa wan acwali ma dong wadong watye gang eni. Kenya apwoyo matek adada. Ki lumegina matinni, tye me yomcwiny pe me cwercwiny. Mito awacciwu gin mutimme ca-ni iwa yom pien kigonyowa bot otum maber wan weng watyeko kot maber wadwoko yomcwiny deyo ki pak obed botwu walego ni lacwec bene ogwokwu wapwoyo wun jo ma wutye i Canada, USA wun jo ma wutye outside the Uganda ma wuyelle piwa ki jo ma gitye i Uganda. Wapwoyowu matek pi yelle piwa. Wapwoyowu pien wuteno kwot karacel piwa. Wadwoko yomcwiny keken ki woro ki pak ki deyo. Walegowu ni wamedde wunu ki cung karacel. Karacel watwero wan acoli. Wabed wunu karacel wan acoli ka wanotte, ka waribbe, ka wamarre weko bene wa wi lobo dongo, weko bene kit tela ka kibitelo bedo ki peace moni. An amito adwok mere yomcwiny iya yom ayelayela mo wakato ki iye nyo atematema mo wakato ki iye eni pud acakkine. Angeyo ni mapol pud tye anyim ajingo cwiny bulu luwodiwa ka kiwaco ni wot dong wot pien matin-ni pud tye me yomcwiny ento angeyo ni wabidok wabibedo piny pien eno ni ngom kakawa ngom kwarowa pud watye iye ki right co wabidok wabibedo piny wabineno lok kom ngomwa myero watyeko an adwoko woro pak ki deyo botwu wun acholi ma wutye woko ma wucung kedwa ma wuyelle wuyabbe wuyabo yenyowa ki i barak ka ma kikanowa iye paka okelowa. I Awac District oribbe piwa. Amito apwo mego Betty Aol Ochan mujingo cwinywa, ocung kedwa obino miniwa tam i ot pol. Amito apwo bene Gilbert yelle muyelle piwa kiminiwa ben kiminiwa bail ki i kot en ocung piwa. Kiminiwa police bond en ocung piwa ki laco ka ma post ma kikobowa iye calo an kigonya wa cawa abicel me dyewor en ocung pira oneno lok kom minsa ni ao wa gang eno ni adwoko yelle ma en oyelle pira nyo piwa adwoko woro pak ladit alegi ni Lubanga omiti gum ma wi lobo ni pe twero iyelle pira iweko akato woko amiti bene apwo luwotwu mukene mucanne wukelo jemo bene wunyuto bene ni wan Acholi kara watye amito apwo jemo ma wukelo pi wan Acholi wan Acholi pud watye ka kiwaco ni wot tye an atye tayari namba adi namba acel. Dong eni pwoc madit bot lungolkop ma gubedo iye cakke ki ladit Tony Kitara ki dong Council Kidega ma en aye dong otyeko lweny-nyi eni-ni dok oweko gik kit eni-ni. Ki dong bene en kot me Uganda me niang ni adot kikano adot ajut ajut dok bene eni nyuto atir bot dano ni i ada Acholi tye akok kok mada pi gagi dok bene encouraging dano ni omyero kimedde ki yelle pi ga ma diyo kaka ka ci dano tye ka kok pi ga ma diyogi Gamente ki luloc myero pe gunen ni enoni apokapoka onyo gwok tam mukene tye iye. Gin ma diyo kaka nongo dong diyo kaka. Kuc ka tye weko tele mo keken bedo pe. Ki man apwoyowu jo mubedo ka yelle dano calo Candan Felix Alturu jo mukene madwong wakuro me lamwoo. ni gutum. Ento myero apo wii ni ka i subscribing, special report tye ka bino ki bot Berto Cwe ma en pud tye ka wano ma ka ineno en dwone obedo pe i video ni dwone obibedo tye cok mada. Pwoc madit bot un kodi pa lyeci.